Kasabay kang ika-124 anibersaryo kan Civil Service Commission, pigbuksan kasudma kan CSC Bicol ang Government Job Fair na ipiglatag sa SM City Legazpi sa syudad ng Legazpi. Pira sa mga nag-approve sa kan aktibidad ang job seekers na sinda Fred Napili asin Anili Tapara. Bentahin ng gada sa indaan pigbuksan na job fair urog pabilang mga bagong graduates. Dakulawon po yun tabang lalo na po talaga sa mga fresh graduate. Lalo na po yung mga di pa po masyadong alam kung anong path ng career po yung iti-take. Mas maganda pong may mga job fair po kasi mas makaka-discover sila ng iba't ibang iba't ibang fields po na pagtatrabahuan po. Mas madali po siyang, at least may mga option ka po kung sa ano po gustong mag-apply. So, iba't ibang company and government po. Lalo na, mas maganda po mag-apply on face-to-face compare po sa online lang po. Pira sa mga aktibong nagpartisipar sa job fair, ang opisina kan Philippine Statistics Authority Bicol, Department of Trade and Industry Bicol, Philippine National Police Bicol, Commission on Elections, Department of Agrarian Reform, Overseas Filipino Workers Welfare Association, Bicol Regional Hospital and Medical Center, as in Bureau of Jail Management and Penology. Sa mga applicants na gustong mag-join sa MUYA sa BJMP, pwede po kamo sa Facebook page mi. Meron po kaming recruitment page sa Facebook, BJMP Region 5 Recruitment. Duman po gabostiga announce mi mga updates and kung kailan yung opening ng application po sa amin. Objeto kan aktibidad na matauanin tsansa ang mga kwalipikadong individual na magkaigwanin trabaho sa gobyerno. Mientras tanto, poko mas o menos 500 na aplikante hali sa man iba-ibang runa kan rehiyon ang na-record na nag-atindir sa naunang bitang aktibidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.